Tin un interes grandi en berdad pa di hobennan na Aruba cu kier bira kustwacht. Pa contesta bo pregunta, nos ta den un fase awor akinan pa werf hende pa so nos tin plannan den futuro den e añanan cu ta bin pa nos bay breid uit, pa nos bay pa nos bay expande nos cantidad di hendenan y esey ta relaciona cu diferente factor. Nos tin diferente materialnan, bijvoorbeeld e metal sharknan ku a bin último añanan i diferente trabounan ku a bin aserka pa Kustwacht i tambe plannan den futuro pa un un forma di traha diferente tambe ku nos partnerdienstennan na den den e reforsamento di nos frontera i esei ta pone ku nos ta bai tin mester di hendenan pa bai ehersé e funshonnan aki tambe. Dus funshonnan èkstra ku lo bai wòrdu kreá den Kustwacht i awor akinan nos ta kuminsá na reklutá hóbennan pa nan drenta den Kustwacht, kuminsá haya eksperiensia i pa den futuro e personanan aki por sigui ban pone kana den organisashon krese i bai den e funshonnan nobonan aki. I tambe, manera ku mi a bisa tambe awor ei, nos a nos tin un metal shark ku awor aki nan ta operando tremendamente pa Kustwacht, pero esei a pone tambe ku e crew, e ploeg ku tin a bordo di nos unidatnan riba lamá mester a bira mas grandi, no. Anto e plan, e e ban pone e e personeelsplanning ku nos tabata tin den pasado, awor aki nan nos ta bezig ta renobando e pa asina nos por pone e sufisiente hendenan tambe a bordo di nos unidatnan. Na e momentonan aki e hobennan ta hasiendo algun tèst, algun sporttest, mirando ku nos ta bai selekshoná esnan mas mihó pasobra e trabou di Guardacosta riba boto orasnan largu i hopi konsentrashon ta nifiká ku e ta eksigí algu di bo mentalmente i físikamente i pa e hendenan ta bon prepará nos ta kuminsá for di e manera di reklutá pa e hóbennan ku ta fit i por por comply ku e trabounan pa nan por bai hasi e trabou aki. Asina ta ku yanüari 2021 nos a kuminsá ku e parti di reklutashon. Tur aña nos ta kuminsá e reklutashon den yanüari plus otro aña 2022 tambe pa hóbennan ku ta interesá tambe tin e parti di reklutashon. Awe akinan na Steunpunt Aruba nos ta bai hasi e tèstnan, mañan tambe nos tin un grupo awe di mas o ménos un diesinku hóben di Aruba i mañan tambe nos tin mas o ménos un diesinku pa binti hóben di Aruba kual nan lo bai pasa diferente tèst. Awe nos ta bai hasi e tèstnan spòrtif, dus tur kos ku tin di aber ku spòrt, push up, trèk up, kore, landa, etsetera. I despues ta bai bin e proseso di un tèst psikológiko, ta bai papia ku nan tambe kiko ta nan ambishon i tambe ta bai bishitá kas papia ku e mayornan pa asina nos haña un bon bista kiko e hóbennan aki tin pa Kustwacht pero tambe pa nan mes kiko ta e ekspektativa ku nan tin pa nan trabou. Desde kuantu tempu kaba boso no a buska hende òf pa ku ta interesá pa koba? Kuantu kada aña boso ta hasié? Korekto, nos ta hasié kada aña, lokual tabata un reto grandi pa nos, ta di mes covid, ke men di nos tin mas o ménos un aña, un aña i mei ku nos no a reklutá, kasi por ta bo bisa asta dos aña, pasobra na momento ku covid a dal aden, nos no por a reklutá mas pa tur e medidanan ku mester a tene kuenta kuné. Ke men nos ta hopi kontentu awe e aña aki ku por fin nos por sigui ku e proseso pasobra nos mester di hende, nos mester di hóbennan ambisioso ku hopi smak na Aruba pa traha pa nos. Awor e kandidat ku bos a haya e ta un sifra haltu pa bosnan e interes? Semper nos ta haña kandidat grandi pues na Aruba nos tin hopi hóben interesá. E aña aki e tabata un poko ménos pero esei tambe tin un faktor ku nos no a reklutá hopi proaktivo e aña aki pa motibu di covid atrobe. Ku nos no por a bishita skolnan pa e distansha, e medidanan ke men di nos a reklutá poko tiki e aña aki i esei ta pone ku nos a haña un tiki reakshon pero e no ta tiki di malo pero e tabata ménos ku otro añanan, otro añanan nos ta haña tin bia doshen, tin bia doshen sinkuenta, e aña aki nos a haña mas o ménos un setenta ke men di ta un diferensha basta grandi. Pero no sa e factor, e factor ta e covid cu cu a stroba hopi hende, no so no nos so, pero hopi hende, pero nos tin sigur y e confiansa cu asina cosnan bira trankil atrobe, cu nos cuminsa bin Aruba atrobe mas proactivo pa recluta e hobennan di Aruba cu semper tin interes den trabounan di kustwacht, nos lo bay haña hopi hende atrobe.